Sitaram, Sitaram, Jaya Sitaram, Sitaram, Jaya Sitaram. Hare Krishna. So we will just start now. It's 6:32. Okay. Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Swam Rupa Kadamayam Dadati Sa Padantikam Vandeham Shri Guru Shri Yutapad Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Swam Sajivam Sadhvetam Swadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhan Vitamscha Pujantam Rama Rameti Maduram Maduraksharam Aruye Kavita Shakham Vande Valmiki Kokilam Vede Purane Vede Ramayane Chev Purane Bharate Tatha Devanche Shamadhe Vishnu Sarvatra Giyate Ramaya Ramabhadraya Ramachandraya Vedasa Raghunathaya Nathaya Sitaya Pate Namaha. Okay, so welcome everyone on this auspicious day of Akshaya Tritiya. Hare Krishna. Witam wszystkich w ten pomyślny dzień, dzień Akshaya Tritiya. And we will be starting today about series of lectures on Ramayana, starting from Balkand. Dzisiaj zaczynamy cykl wykładów poświęconych Ramayanie i zaczynamy z Balkandy. Okay. So, Shastra, when you have to travel from one country to another country, you need a passport, right? Więc kiedy chcemy udać się z jednego kraju do drugiego, to potrzebujemy paszportu. And in the same way, those who have desire to travel to a spiritual planet, which is called, where the Lord Rama resides, called Saket. A ci, którzy chcą udać się na planetę niebiańską, gdzie rezyduje Pan Rama i która ma nazwę Saket. So for them, Ramayana is a passport. Dla nich Ramayana jest paszportem. Us want to go to where the Parbrahma Rama resides. He or she must study and live Ramayana. Jeżeli ktoś chce udać się na planetę Pana Ramachandry, to on czy ona powinien studiować Ramayanę. So who is the author of Ramayana? Więc kto napisał Ramayanę? He is Valmiki. Valmiki ji is the author of Ramayana. I to jest Valmiki-ji. Valmiki-ji jest autorem Ramayany. And why he has got the name Valmiki? I dlaczego on dostał na imię Valmiki? So Valmiki did lot of tapasya, and for a long time he was doing his penances. I Valmiki-ji, on wykonał dużo tapasji, czyli bardzo dużo wyrzeczeń. And started to create a hill on top of his body. I w ten sposób mrówki zaczęli kreować mrowisko na jego głowie. Yeah, and his full body was covered in this ant hill. Jego całe ciało pokryło się mrowiskiem. And the ant hill in Sanskrit is called Valmika. A mrowisko w sanskrycie nazywane jest Valmika. And so what happened when Brahmaji obviously was pleased by Valmikiji's endeavor, and when he appeared, I co się stało, kiedy Brahmaji był zadowolony z pokut Valmikiji? so he came, he threw some water on top of this ant hill, and this ant hill disappeared. On wylał trochę wody na to mrowisko i ono zniknęło. And so from Valmika came this person out and that's why he got the name Valmiki. I z Valmika wyszła ta osoba i dostała takie imię Valmiki.
And also Brahmaji gave him a boon. I także Brahmaji dał mu swoje błogosławieństwo. So this is the background of the author of Ramayana, Valmiki. To jest tło historii, od której zaczyna się Ramayana. So Valmiki composed Ramayana, which consists of 7 volumes, or we say kanda in Sanskrit. Walmiki napisał Ramayanę, która składa się z 7 tomów, które w sanskrycie są nazywane jako kanda. This entire collection of volume consists around about 24,000 verses. I zbiór tych wszystkich tomów składa się z 24 tysięcy wersetów. So why not 23,000 or 25,000? Dlaczego nie inna liczba 23 albo 25? Our acharyas are explaining it as follows. I nasi acharyowie objaśniają to w następujący sposób. So entire Ramayana is nothing but an explanation of Gayatri mantra. Cała Ramayana jest niczym innym jak objaśnieniem mantry Gayatri. And what is Gayatri? It is a key to unlock Vedic wisdom. A czym jest Gayatri? Gayatri to jest klucz do odblokowania mądrości wedyjskiej. So therefore the first letter of Gayatri is the first letter of Ramayana. Stąd pierwsza literka Gayatri jest pierwszą literą Ramayany. And the letter of 101st shloka of Ramayana is second letter of Gayatri. W ten sposób 1001 szloka Ramayany jest pierwszą literką Gayatri. Yeah, and like this. So after next 1000 is the third letter and so on. Po kolejnym 1000 jest kolejna literka. So Gayatri mantra consists of 24 letters. A w ten sposób Gayatri składa się z 24 liter. And therefore Ramayana consists of 24,000 verses. I dlatego też Ramayana składa się z 24 tysięcy wersetów. And all our Vedic scripture begins from questions and answers. I wszystkie teksty wedyjskie zaczynają się od pytań i odpowiedzi. The aim of this human life is to know who are you, what is life. I celem tego życia jest poznać, gdzie my jesteśmy, co jest naszym życiem. Who is God? Kim jest Bóg? What's my relationship with Him? I jakie ja mam z nim relacje. So athato brahma jigyasa. Shastra says just try to understand the secrets of life. I siostra mówi po prostu spróbuj zrozumieć sekrety tego życia. So Ramayana is beginning also from the questions asked by Valmiki ji to Narad ji. I oczywiście Ramayana też zaczyna się od pytań, które zadał Valmiki ji To Narad ji. Do Narada Muniego. But what is the qualification of Narad ji to answer such questions? I jaka jest kwalifikacja Narady Muniego, żeby odpowiadać na te pytania? So the first word of Ramayana answers this. It says tapa sudhaya niratam. Yeah? I pierwsze słowo w Ramayanie odpowiada na to pytanie. The word Narad means one who takes us out from darkness towards light. Zatem znaczenie słowa Narada to jest ten, który wyciąga nas z ciemności w kierunku światła. So who is Narad? Tapa swadhyaya niratam. One who did tapasya. Jest tym, kto dokonuje tapasji. And is continuously involved, niratam. In what swadhyaya? Yeah. In austerity and studying Vedic scriptures. I on jest ciągle zaangażowany w tapasję, czyli w wyrzeczenie i naukę świętych pism.
So that is important because Naradji is involved in tapasya not based on his mental platform, but he's well versed in Shastra and he is doing it as per Shastric injunctions. I to nie jest tak, że Naradaji, on robi to ze swojej platformy mentalnej, on nie wykonuje tych wyrzeczeń. On jest bardzo dobrze obeznany w świętych pismach i opiera się na nie w swoich wyrzeczeniach. That's why the word Swadhyaya is mentioned. Dlatego wspomniane w tym wersecie jest słowo swadhyaya. Swadhyaya, yeah. And this is a very first lesson which Ramayana is teaching us, that we should ask the questions to a person who is well versed in Shastras. I to jest też pierwsza lekcja, której uczy nas Ramayana, że my powinniśmy zadawać pytanie osobie, która dobrze zna Pisma Święte. Not just have some guru or some on the level of sentiment. If someone is claiming guru, like Prabhupada is guru, our acharya, so Prabhupada firmly knew Shastras. To nie jest tak, że ten guru musi opierać się na sentymentach, a on tak naprawdę, ten, kto nazywa siebie guru, musi być naprawdę mistrzem duchowym, jakim jest jak na przykład Śrila Prabhupada. So it's a tapaswadhyaya niritam tapasvi vag vidam varam naradam paripapracha valmikir muni pungavam. So how should we ask question? So Valmiki ji asked question in paripracha, means very humbly, not in a challenging manner. I jak zatem powinniśmy zadawać te pytania? Powinniśmy zadawać to pytanie w taki sposób bardzo pokorny i nie rzucając wyzwania. In Bhagavad-GITA, Krishna says to Arjun, Tad vidhi pranipatena pariprashnena sevaya. Arjun, serve and humbly present the questions in front of Guru. I w Bhagavad-Gicie też opisuje się, w jaki sposób Arjuna zadawał pytanie Krysznie. On służył i pokornie zadawał Guru. So that's why paripracha, the word comes here. Why? Because in today's world, people don't know even how to ask questions. Dlatego to ważne słowo sanskryckie tutaj się znajduje, gdyż w tym świecie współczesnym ludzie nie wiedzą, w jaki sposób zadawać pytania. Guru and disciples are compared just like two wooden sticks, dry wooden sticks, yeah? I możemy porównać guru i ucznia jako niczym dwa drewniane patyczki. So what happened when two dry wood sticks, rub against each other? They produce fire. Suche drewniane patyczki, jeżeli one będą się ocierać jeden o drugi, to wtedy wyprodukuje się ogień. So in the same way, both guru and disciple, when both are qualified, then the fire of knowledge gets ignited. I w taki sposób, jeżeli guru i uczeń są kwalifikowani, to powstaje ten ogień. And that's why we have a qualified guru here, Naradji, and Muni Pungave, Valmiki, a very qualified Muni also, who is asking the question, or a Rishi, yeah. I także my tutaj mamy z jednej strony kwalifikowanego Naradji i Valmiki Muni, albo
Rishiego, który też ma kwalifikacje. Yeah. And what Valmiki is asking. I Sorry. co pyta Valmiki? So he asked, he said, Ko ne asmin sampraptam loke gunvan. So he said, who asmin sampraptam loke gunvan. So he asked, basically, who is hero? I on pyta w skrócie, kto jest tym bohaterem? Who is Gunvan? Gunvan means one who attracts by his qualities others, no matter how great other person is. I on pyta, kto jest ten, kto przyciąga innych swoimi cechami, nieważne na ile ci inni są wspaniali w swoich cechach. But a Gunvan person will never let other person feel that he is senior or greater than him. A osoba o takich cechach Gunvan, ona nigdy nie wywoła uczucia u innej osoby, że ona jest bardziej zaawansowana. And a Gunvan person, he attracts by his quality. So this type of a person is called Gunvan. Osoba, która przyciąga poprzez swoje cechy, nazywa się Gunvan. And then he say, and he should also be Viryavan. Viryavan means one who is bold and is never afraid of obstacles. I druga rzecz, taka osoba powinna też być Viryavan, czyli odważna i nigdy nie bać się przeszkód. Viryavan is one who is always ready to accept new challenges. I Viryavan to jest ten, który jest gotowy zawsze zaakceptować nowe wyzwanie. In today's world, we searched for such hero. That's why there are so many movies where they have this concept of a Superman or a super person. Stąd we współczesnym świecie szukamy tego bohatera i dlatego powstało tak wielu filmów, w których ta koncepcja super człowieka jest obecna. And he should also be dharmagya. He should not just be Gunvan and Viryavan, but he should be dharmagya. Dharmagya means that he should know what is dharma also. I ta osoba nie tylko musi posiadać te dwie poprzednie cechy, ale również musi być dharmagya, czyli wiedzieć, czym jest dharma. Because dharma is also of two types. Gdyż dharma jest dwóch rodzajów. Yeah, one is like Lokik dharma and other is Vashishta dharma. I są dwie dharmy, które Prabhu przytoczył. And and also he should be Kritigya. Kritigya, yeah. So who is a Kritigya person? I kim jest ta osoba, która ma taką cechę jak Kritigya? A Kritigya person is one to whom you can say any number of bad words and still he don't take those words to his heart and forgets them. I Kritigya to jest taka osoba, która nieważne ile brzydkich słów usłyszy swój adres, wszystko znosi i też zapomina. But on the contrary, if you do even a tiny bit of service for him, he will remember for years and years. Such a person is called Kritigyavan. Ale jeżeli dla takiej osoby dokonamy chociaż jakiś mały służbę zrobimy, to ona będzie pamiętać przez wiele lat tę posługę i taka osoba nazywa się Kritigya. And he should also be Satyavakyo. He must be Satyavadi, which means what he said, he will fulfill his words, walk his talk. Yeah. I także taka osoba też musi być Satyavadi, czyli ona
zapewnia to, co mówi. Ona trzyma swoich słów. And he must also be Dridvrata, firm in his vows. I także taka osoba musi swoje obietnice dotrzymywać. So Naradji, in this way, Valmiki Muni listed 16 qualities. I w ten sposób Valmiki Muni opisał 16 cech. But at the end, he used the word etat. A na końcu jednak użył słowa etat. Etat means that such person must be present in this world. A etat znaczy, że taka osoba też musi być obecna na tym świecie. So Naradji, when he was hearing the question, he first wanted to answer that all these qualities are in Vishnu. I w pierwszej kolejności, kiedy Naradji usłyszał to pytanie, on chciał odpowiedzieć, że wszystkie te jakości można znaleźć u Pana Wisznu. But at the moment when Valmiki said, etat, that I'm speaking about this world, Naradji started to think. A wtedy, kiedy Valmiki Muni powiedział etat, czyli nawiązał do tego, że mówi o tym świecie, w którym się znajduje, to wtedy Naradji zaczął się zastanawiać. Yeah, and then Naradji, and then Naradji says, Shruitam, Shruitam, listen, listen. I potem Naradji powiedział, Shruitam, słuchaj, posłuchaj. Some acharyas are commenting why Naradji said this word Shruitam, Shruitam. I niektórzy acharyowie też dają swoje komentarze na sposób, powiedział Naradji, posłuchaj. So what happened is Naradji started relishing the qualities of Lord Rama, how great Lord Ram is. And after relishing his qualities, he said, listen, Shruitam, Shruitam, I'm telling you. I na początku Naradji zaczął tak się rozkoszować tymi cechami pana Ramachandry. Potem opowiadał, jaki on jest wspaniały, i potem powiedział, posłuchaj. Yeah, and then he says, so Naradji then reply, he say, Ikshvashu Vamse. In Ikshvashu Kul, Prabhu Ram, Nama Janasuta. So he said, I heard from the people that Ram is born in a Kul of Ikshvaku. Naradji powiedział, że on słyszał od ludzi, że w królestwie Ikshwaku, w jego linii, urodził się ktoś, kto ma imię Rama. Then Naradji started explaining many qualities about Lord Rama. I wtedy Naradji zaczął opisywać bardzo dużo różnych cech pana Ramy. So therefore it is very important for us to know the qualities of Lord Ram, or else without understanding philosophical aspect, we will not be able to enter the secrets of Ramayana. No, dlatego jest bardzo ważne, żeby poznać te cechy pana Ramy, a także zabrać te wszystkie opisy ze świętych pism, które stoją za tymi cechami, żeby poprawnie podejść do studiowania tematu. Yeah, and this is the common mistake which many people make. They don't understand philosophy and then they try to start reading Ramayana or watching television. And for them, they practically can't take any lessons how to apply this in life. I to jest bardzo częsty błąd, który się dokonuje. Zaczynamy oglądać telewizję albo studiować Ramayana, język filozoficzny stoi za tym. So Naradji said, Finish.
Stąd my nie możemy wyciągnąć praktycznej lekcji tego. So Naradji say Ikshavaku Vamse Prabho Ramo Nama Jane Shruta Niyat Atma Mahaviryo Dyutiman Dhritiman Vasiya. So he say, I heard Jana Sutha, I heard from the people of this kingdom. Stąd on powiedział o Szłachu, że on słyszał to od ludzi w tym królestwie. So here Naradji is narrating a very concise Ramayana. I tutaj widzimy, jak Naradji opowiada bardzo zwięźle o Ramayanie. Yeah. Just a minute. Someone's microphone. Oh, so he said, Naradji first start to explain the qualities which are associated with the form of the Lord. I wtedy Naradji zaczął opisywać wiele cech Pana Ramachandry. So he said, Niyat Atma. First word is Niyat Atma. Niyat Atma means, from external sense, one who can control the mind. Mind is also referred as Atma in Sanskrit. I on używa takiego słowa jak Niyat Atma. Niyat Atma znaczy też umysł na sanskrycie. Gdyż też umysł jest nazywany na sanskrycie jako Atma. So one who has controlled the mind is called Niyat Atma. Czyli ten, który objął kontrolę nad swoim umysłem, nazywany Niyat Atma. But it also has one internal meaning. Ale też jest inne jakby znaczenie bardziej wewnętrzne. It means one who is present everywhere. Czyli to też znaczy tego, kto jest obecny wszędzie. So you see Shastras, when you study Shastras, they go like this. They have one external meaning and other internal meaning. Kiedy my studiujemy siastry, to my zobaczymy, że mamy jedno znaczenie wewnętrzne, a jedno znaczenie zewnętrzne. Czyli mamy tutaj dwa aspekty siastr. Then Naradji then used the word Mahaviryo. Who is Bhagavan? He is Mahavir. One who has great strength. I wtedy my też widzimy, że Naradji używa kolejnego słowa Mahavir, Mahaviryo, czyli ten, kto ma pełną moc, wszechmocny. Internal meaning is that Bhagavan has achintya shaktis. He have uncountable energies. No one else possesses powers like him. I kolejne to jest Achintya Shaktis, czyli Bhagavan ma pełną moc. On posiada wszystką moc, wszystkie energie i nikt nie może z nim w tym się zrównać. And then it is called Dvitiman. He is Tejasvi. Dvitiman. So then the third is Dvitiman. Dvitiman means that the Lord is Tejasvi. He is effulgent. This is the external meaning. I kolejne znaczenie Dvitiman, czyli promieniejący. I to jest... But internal meaning is all the luminous objects like sun, moon, insects which emits light, or even the Brahma Jyoti. They are coming from the Lord Ram. Cecha promieniejący jest cechą wewnętrzną, zatem cechą, która pokazuje aspekt zewnętrzny, to są wszystkie obiekty, które się świecą. Na przykład słońce, księżyc, insekty, które się świecą, zarówno Brahma Jyoti, wszystko, co promieniuje, ma światło. Yeah, so he's the source of every
effulgence thing, behind every effulgence thing, the source is Lord Ram. Czyli Pan Ramachandra, on jest źródłem wszystkich rzeczy, które promieniują, wszystkiego światła. Then Naradji said, Dhritiman. Dhritiman means one who gives pleasure. So all the pleasure is coming from Bhagavan. I potem Naradaji nazywa kolejną cechę Dhritiman, czyli cała przyjemność pochodzi od Pana. Pan daje wszystkie przyjemności. And internal meaning is that Lord Ram is reservoir of pleasure. He is a reservoir of pleasure. A wewnętrzne znaczenie jest takie. Pan Ramachandra jest rezerwuarem przyjemności. On posiada pełną przyjemność i też w nim możemy znaleźć wszelką przyjemność. Jest rezerwuarem przyjemności. And then he said, Vasi. Vasi means one who is master of everyone. I potem kolejna cecha, Vasi. Vasi to jest mistrz wszystkich, panujący nad wszystkimi. And its internal meaning is swatantra, that one who is independent. No one, one who is independent, which means he is not controlled by anyone. A wewnętrzne znaczenie jest takie, że to jest ten, który jest całkowicie niezależny, czyli nad nim nie ma nikt kontroli. On jest w pełni niezależny. To jest cecha Pana Ramachandry. Then, so these are called Sarup Lakshan, yeah, which Narad Muni narrated to Valmiki. Te wszystkie cechy, które dotychczas opisaliśmy, mają nazwę Svarupa Lakshana. To te cechy opowiedział Valmiki Muni, Naradaji. Next, Narad Muni mentioned 5 qualities of Bhagavan which are associated with this world. I kolejnie my omówimy 5 cech Bhagavana, które są związane z tym światem materialnym. Like Buddhiman, Nitiman, Vagmay. So Buddhiman means one must know everything. Or else how can someone be called Buddhiman? So one, let's say, who know inside out about each and everything in the world is called Buddhiman. Buddhiman to jest ten, który zna wszystko, wszechwiedzący. Buddhiman to też osoba, która zna każdego na wylot i posiada pełną wiedzę o wszystkich i o wszystkim. W przeciwnym wypadku nie może być Buddhimanem. Jest wszechwiedząca. And Nitiman. Nitiman means one who knows Maryada. Yeah, that is one who knows limits. Nitiman to jest ten, kto zna ograniczenie, kto zna, gdzie leży granica. Vagmay. Vagmay means one who speaks very sweetly. I kolejna cecha to Vagme. Vagme to ten, który mówi bardzo słodko. Bhagavan spoke so sweetly that even when he would approach someone, he will not consider he is lower than him. He will not wait for another person to approach him because he is lower. He would just go directly and talk very sweetly to this person. Bhagavan, on jest bardzo słodki i mówi bardzo słodko. On nie uważa innych za niższego od siebie. On podchodzi bezpośrednio i nie czeka, aż ktoś okaże mu szacunek, czy podejdzie do niego pierwszy. Przy czym Bhagavan bardzo słodko mówi do takiej osoby. Bhagavan zaprasza każdego. Jest bardzo słodki i ma jednakowy szacunek, jednakowe podejście do każdego. I w ten sposób jest bardzo słodki i mówi słodko.
On nie robi różnicy, on nie rozróżnia, kto jest młodszy, kto jest starszy, mniej lub bardziej zaawansowany. Zaprasza każdego. Czyli on zaprasza wszystkich i okazuje szacunek wszystkim. Ayodhyavasi. So Ayodhyavasi Mataji means residents of Ayodhya. So therefore Ayodhyavasi, they love Ram. Ayodhyavasi to są rezydenci Ayodhyi, mieszkańcy Ayodhyi i oni wszyscy kochają Pana Ramę. Wszyscy uwielbiają Go. And it was a fact that just by seeing the Lord, everyone will feel bliss, peace and satisfaction. I to jest faktem, że każdy, kto tylko zobaczył Pana, od razu czuł satysfakcję, zadowolenie, błogość i pokój w swoim sercu. And this is another quality of the Lord. He is Shubh Lakshana. I to jest kolejna cecha Pana. On jest Shubh Lakshana. Just by seeing him, you feel peace, bliss and satisfaction. Tylko poprzez widzenie Go my możemy poczuć spokój, satysfakcję i błogość. W ten sposób So like today we talk, we call each other or we write WhatsApp messages. In the same way, in the past, residents of Ayodhya, they will speak among themselves. Oh, did you had darshan of Lord Rama today? Other person will reply, yes. He will say, oh, you are so fortunate. tak samo jak my teraz mamy różnego rodzaju komunikatory, piszemy do siebie na WhatsAppie, tak samo mieszkańcy Ayodhyi rozmawiali między sobą i oni często rozmawiali o Panu Ramachandrze. I jeden mieszkaniec pytał drugiego, a czy ty dzisiaj widziałeś Pana Ramę? Tak, miałem jego darshan. And a person who will stand nearby, he will hear and he will say, oh, but I didn't had today darshan of Lord Ram. They will say, oh, you are so inauspicious. Why we saw your face in the morning? Tak, i jeżeli taka osoba odpowie, że tak, widziałem, to jesteś szczęściarzem, ktoś jej odpowie. A druga osoba, która nie widziała Pana Ramachandry, powie, no nie, ja niestety nie widziałem, nie miałam darshanu. Oni mogą mu odpowiedzieć, jesteś taki niepomyślny, dlaczego widzieliśmy Twoją twarz dzisiaj rano? Dlaczego? To jest takie niepomyślne dla nas. And then Narad Muni started describing the bodily features of Bhagavan. I wtedy Narada Muni zaczyna opisywać cechy cielesne Pana. Jego formę. Mahabhaho means one who has mighty arms. Mahabhavo znaczy ten, który ma bardzo potężne ramiona. Ajambaho means one whose hands reach till his knees. I kolejna cecha oznacza, że jego ręce sięgają jego kolan, czyli ma bardzo długie ręce. And then a Kambu Griva, one whose neck is long like conch and has 3 lines in it. I kolejna cecha Pana to jest cielesna. Opisuje jego szyję. Jego szyja jest tak długa jak muszla i ma na sobie 3 linie, czyli ma taką piękną, długą szyję. Today people talk about muscles and six packs, but Ramayana is not speaking about such beauty. Ramayana have different criteria of defining beauty. Dzisiaj ludzie zwracają uwagę na to, jakie mają mięśnie, czy mają tak zwany kaloryfer, ale Ramayana ma inne pojęcie piękności, inne cechy. Saints who have witnessed the beauty of the Lord has narrated his form and established Archa Vigraha as per the Shastras. So the deities which we make and establish in the temple, they are not created whimsically. They are as per the direction of Shastras. I święci, którzy widzieli tę formę Pana
Oni opisali ją w Pismach Świętych i w ten sposób ustanowili Archa Vigrahe, którą my teraz możemy widzieć w świątyniach, gdyż Archa Vigraha Pana, jego forma świątyni została stworzona z opisów Pism Świętych. I to nie jest przypadkowy obraz, tylko to jest obraz, który widzieli święci i opisali go w Pismach Świętych. And then Mahanu, his cheeks are filled, they are not like inside, his cheeks are puffed. Jeżeli mówimy o policzkach Pana, to jego policzki, one są wypełnione, one są nadęte i okrągłe, czyli są nadęte bardziej. Maheshvasa means he is holding dhanush, bow. What does it mean, Dhanush? Dhanush means bow. Co znaczy manusz? Dhanush znaczy łuk, czyli to jest ten, który trzyma łuk. Pan trzyma w swoich rękach łuk. And Vishal Aksha, he has big eyes. Pan ma też duże oczy. To jest jego kolejna cecha cielesna. Sulalat, his forehead is so attractive, and his chin is Suvikrama, means his chin is a bit big. Jeżeli chodzi o twarz Pana, a w szczególności czoło, ono jest bardzo atrakcyjne, a jego podbródek jest duży, wyrazisty. Yeah, so Sulalat, his forehead is very attractive. Czyli jego czoło, ono jest bardzo atrakcyjne, bardzo przyciągające, And his chin is a bit big. a podbródek jest naprawdę duży. Chin is not pressed inside, is big. Aha. Czyli on nie jest topiony, on jest naprawdę duży, pokaźny. And Sama, he is neither too long nor too short. I także jego wzrost, on nie jest zbyt wysoki i nie zbyt niski. Yeah. And after describing qualities like this, Narad Muni start describing about Lord's nature. I po tym, jak Narada Ji opisał cechy cielesne Pana, on zaczynał opisywać naturę Pana. That his swabhav is like ocean. Jego swabhava jest jak ocean. In ocean, yeah. Swabhav, what does it mean in this context? So swabhav is nature. Czyli jego swabhava, czyli jego natura jest niczym ocean. Krishna says in Bhagavad-GITA, swabhav. Yeah, he used the word swabhav. It means in the context of Lord, just like in ocean, there are thousands and thousands of rivers flow, and yet ocean very calmly able to absorb all of them and never get overflown. The same is the Lord's nature. Thank you very much for explanation. I Papał tutaj w tym kontekście oznacza to, co możemy spotkać w Pan jest niczym ocean, jestem, ale nadal nie jest przepełniony wodą. And like Himalaya, he is Dharivan. Like so he's strong. Like his nature. He's a is not so Lord's nature is like he's like Himalaya. Yeah, like mountains don't move left to right. Yeah, they stay firm in where they stand, and the same Lord is his position is very stable. I także natura Pana jest porównywana do Himalajów, gdyż góry, oni nie poruszają się z jednej strony albo do innej strony, oni mają bardzo stabilną pozycję. And like Chandrama is moon. So like moon, moon provides this soothing rays. In the same way, Lord provides the soothing feeling when anyone comes in his contact.
does it mean that this cooling feeling? This is So correct? yeah, like so he's like Chandrama. Chandrama means moon in English. Czy In on jest Sanskrit, Chandrama means moon. Sorry. księżyc z sanskrytu i on jest Chandrama, czyli ten, który daje takie ukojenie, chłodzenie. And his anger is like Kalagni. And he's for giving like earth. Który His anger is like Kalagni. Jego gniew jest jak kal ognia. And he's forgiving like earth forgives us. A jest taki przebaczający, tak jak ziemia. Earth jest Yeah. forgives us, wybacza nam. And so after describing these qualities, Narad Muni talk about what's the fruit one gets by reading Ramayana. I kiedy opisał wszystkie cechy, on powiedział, jaki owoc dostaje ten, który przeczyta Ramayana. So he says a Brahmana, if he will read, he will become the knower of Vedas. A Kshatriya, if he read, he will get a lot of valor. I powiedział, że jeżeli ktoś przeczyta, to jeżeli to przeczyta Brahmin, to będzie jeszcze bardziej pogłębi swoją wiedzę, a jeżeli kshatriya, what will be with kshatriya? He get a lot of valor. Okay. I on uzyska też valor. And Vaishya, if he read, he will get a lot of wealth and opulence. Czyli jeszcze bardziej zdany, o ile dobrze zrozumiałam. A Vaishya uzyska więcej siły. So after that, Valmiki performed puja of Naradji, offered prasadam to Naradji, and Naradji departed from there, and it was almost evening time. I wtedy Valmiki dokonał puży, Naradji zaoferował mu prasadę i wtedy Narada Muni już wyszedł i to już był wieczór. Yeah, and Valmiki then, along with his disciple Bharadwaj Muni, he head towards Tamsa river to take evening bath. I Valmiki ze swoim uczniem, could you please repeat the name of the disciple? Bharadwaj. Bharadwaj udał się, żeby przyjąć kąpiel. Yeah, and there Valmiki said to Bharadwaj Muni, he said, look how pristine is the water of Tamsa river. It looks as the mind of a yogi, perfectly still. I wtedy, kiedy oni przyszli wziąć ten kąpiel, Valmiki powiedział do Bharadwaja Muniego, popatrz na tę wodę, ona jest niczym umysł jogina, bardzo stała i spokojna. Yeah, and like this they were admiring the beauty of the forest and the nature. I w taki sposób oni kolejnie podziwiali las i całą naturę. And they noticed two cronch birds. So cronch birds don't walk straight; they walk a bit, not in a straight line. And they have a big beak. Birds? Yeah, cronch birds. I'm not sure I know. You just say I know. cronch. We will explain later on. But So these are two birds, cronch birds. It's okay. Yeah, and they. Kulawe ptaki. Pardon? No ja tutaj pytam, może Urgaja Prabhu albo Katamrita ma to It's come in Sanskrit. This is cronch, yeah. Okay. To przepraszam. Nie wiem, jak to przetłumaczyć.
Okay, you say, so I can describe how these birds are. So they are two birds and they don't walk in a straight line. So they walk a bit like not in a straight direction, but a bit like this, and they have a big beak. No i te ptaki, one, z tego co zrozumiałam, one nie jakby takie były niczym kulałe, nie mogły iść prosto, tylko jest taki problem. Yeah, and there was one male bird and one female bird, and they were both in a conjugal mood. I był jeden ptak, samiec i samica, i oni byli w takim nastroju małżeńskim. And Valmiki was witnessing this, and from nowhere an arrow appeared and hit it directly the male bird, and the male bird instantly fell dead on the ground. I wtedy Valmiki zobaczył, jak pojawiły się błyskawice i uderzyła w tego ptaka, w tę samicę. Yeah, and and what happens? The female bird, she witnessed, and she started lamenting, screaming, and crying. To było w drugą stronę, tego ptaka właśnie rodzaju męskiego uderzyła ta błyskawica, a ten drugi ptak rodzaju żeńskiego zaczął tak jakby krzyczeć, ubolewać nad tym. And by seeing this, Valmiki mind becomes so disturbed, and out of a compassion in him arose a curse which he spoke to the hunter. I wtedy z tego całego współczucia on skomponował pewien werset, który on recytował do tego. It's not a verse like a curse, it was more. Do tego curse, tak, przeklęcie do tego łowcy, tego ostrzała łowcy, przepraszam. And bardzo poetyckie słowa są użyte. Valmiki say, Ma nishad paritishtam tvam agama sashvate samaha yat kronch mithuna dekam avdhi kama mohitam. He say, hey hunter, Nishad, what you did? You killed one bird and look, the other bird is crying. I don't think we can hear Mataji. Sorry, I had some problems with that connection. Prabhu, could you please repeat after Hunter what you did? Ja przepraszam bardzo, Adi-Shakti, a może włączyłabyś kamerkę? Może byłoby lżej trochę. Mam taki telefon po prostu. Okay. Muszę przyłączyć na inny. Okej. To jest najlepszy jakby internet na ten telefon, ale zaraz się przyłączę na inny. Could you please continue, Prabhu? So he says, Ma Nishad Paritishthaham. So he said, hey hunter, Nishad is a hunter. He said, what you did? You killed one bird and look, the other bird is crying and weeping and lamenting. I on powiedział, coś ty zrobiłeś myśliwe. Ten ptak, on teraz lamentuje, krzyczy, płacze. I curse you for this, that this act will be remembered by mankind for ages and ages, and you also have to bear the fruit of this act. I on powiedział, że ja ciebie przeklinam na wieki wieków i ty będziesz jakby miał konsekwencje tego przekleństwa bardzo długo. Będziesz. And this is the curse Valmiki gave to the hunter. I to jest przekleństwo, klątwa, którą rzucił Valmiki na tego łowcę. And acharyas are commenting on this, that this curse was spoken first of all in Anushtup meter.
Mówią acharyowie, że to przekleństwo było skomponowane, stworzone w taki sposób, który nazywa się Anushtu. To jest Yeah, it's Samhita in Sanskrit. And this was the very first verse which Valmiki composed of Ramayana. And actually in this verse, all the kandas, so all the volumes of Ramayana are in this one verse, compressed form. I tak naprawdę to był wstęp do Ramayany, to przekleństwo, i to całe, ten cały jakby werset, w nim jest opisana cała Ramayana. So he said Ma. So for example, Ma means Lakshmi, and Nishad means close to. So Lakshmi is close to whom? To Narayan. I on powiedział, że Ma, czyli Lakshmi, jest blisko do Narayany. Yeah, Nishad means blisko. In Sanskrit. So he says, Ma Nishad Pratishtaham. So he says, so Narayan, his Pratishta will remain for ages and ages in the world. Why? Because Yat Kranch Mithuna Dekam Avidhe Kama Mohitam. Because he killed one bird. I on powiedział, że on zostanie na wiele, wiele lat w tym świecie, tak naprawdę do końca tego świata, bo zabił tego ptacha. Narayan, just to be sure, you translated the glories of Narayan, yeah? Because the meaning is that the Pratishta means glory, yeah? So the glories of Narayan will be remembered for ages and ages in this world. Why? Because he killed one bird. Sorry, No, don't worry. Ale dlatego, że właśnie ten myśliwy był przeklęty, ta cała Pratishta, czyli ta cała sława Pana Narayana, czy też Pana Ramy, będzie przez wieki wieków też obecna w tym świecie. Why? Because he killed one bird. And who was that bird? Ravana. And he left the other bird alive, who was crying and weeping. And who was that other bird? Mandodari, the wife of Ravana. I dlaczego tak się stało? Kim był ten ptak, który został zabity? To był Ravana. A inny, ten, który płakał, to była żona Mandodari, żona Ravany. So in this way there is full Ramayana in this verse. I w ten sposób możemy zobaczyć, że ten wers, on opisuje całą Ramayanę. There is also Balkand in this verse, Ayodhya-kand in this verse, where Dashrath, the father of Ram, is crying and lamenting and left his body because of separation from Lord Ram. I widzimy, że tam są też inne kandy, Balkand czy Ayodhya-kand. So after giving this curse, Valmiki started to feel remorse and wanted to confess, because he was thinking, what I did. I'm supposed to conquer anger and lust, and from my mouth such cursing words were spoken to the hunter. I potem, po tym jak rzucił tę klątwę, Valmiki zaczął się zastanawiać, gdyż on jest tym, który pokonuje gniew i też pożądanie, jak takie słowa mogły, jak on mógł wypowiedzieć takie słowa tego przekleństwa. And when then Valmiki was going back from the river, and again this curse which he gave was going on in his mind. So he was repeating it all the time in his mind. I potem, jak on już odszedł z tego miejsca, tę klątwę, którą on rzucił, ona cały czas wracała do niego i cały czas była w jego umyśle. So finally he reached home, his ashram, and he noticed that Brahmaji is coming. So
he and his disciple, they all received Brahmaji and gave him a seat to sit. I wtedy, jak on już wrócił do swojego domu, do swojego ashramu, to tam zobaczył, że przyszedł Brahmaji i dał mu miejsce do siedzenia. Też byli tam jego uczniowie Valmiki. And Brahmaji at once understood that Valmiki is disturbed. When he said, "Oh, don't be disturbed. This curse was spoken by my arrangement." I wtedy Brahmaji zobaczył od razu, on jakby przeczytał, co się dzieje z Valmiki i powiedział, że on widzi, że on jest zaniepokojony, a to zaniepokojenie tak naprawdę wynika z tego, że rzucił tę klątwę. So you see, sometimes it happens with people. They become very, very disturbed, not realizing that this disturbance is actually the blessing of Lord. I tak naprawdę my widzimy często, jak ludzie stają się bardzo zaniepokojeni, ale też nie mogą zrozumieć, że to zaniepokojenie jest też niczym w rodzaju łaski Pana, błogosławieństwa. So Brahmaji said that, I inspire you for these words, and I want you to write one scripture on Lord Rama. I też Brahmaji powiedział, że to było jakby jego aranżacja, gdyż on chce, żeby Valmiki mu nie napisał jedno pismo, jeden utwór o Panie Ramachandrze. So Valmiki started to think, how can I write it? Lord Rama already performed so many activities. He's ruling the kingdom. A on pomyślał sobie, jak ja mogę napisać po prostu taki utwór, gdyż Pan Rama już tak dokonał bardzo dużo poprzez zarządzanie królestwem. So please note, this full incident is happening when Mother Sita, along with her two kids, Love and Kush, are living in Valmiki ashram. So that's the moment when Brahmaji came and Valmiki ji is going to start writing the Ramayana. So until now, no Ramayana is written. Czyli to też trzeba zauważyć, że to wszystko się wydarzyło, to spotkanie z Panem Brahmą, kiedy akurat w ashramie Valmiki była matka Sita ze swoimi dwoma synami, Lubem i Kuszem, i wtedy jeszcze do tego czasu Ramayana nie była napisana właśnie. So Brahma said that, don't worry, by my blessing, Valmiki, you will be able to see what had happened, what is happening, and what is going to happen. And by my blessing, not even a single word written by you will be untrue. I w taki sposób Ramaji też kontynuował i powiedział, że to, co jakby Valmiki napisze, to on będzie wiedział po prostu przyszłość, przeszłość i teraźniejszość, czyli będzie mógł jakby wszystko to opisać i każde słowo będzie całkowitą prawdą. And he said, Brahmaji, generations after generations will read this Granth and will not be able to find any faults in it. I on powiedział, że pokoleń będą czytać to i nie znajdą żadnego błędu w tym utworze. And Brahmaji spoke further. He said that until the rivers and mountains will be present, till then this Granth which you are composing will remain in this world. I on powiedział, że ten utwór, który ty komponujesz, który ty piszesz, on będzie tutaj pozostanie aż będą tutaj na tym świecie rzeki i góry. So acharyas are commenting on this. They are saying that the rivers and mountains and this entire world is able to remain until Lord's Ram Katha is going on. The day when Ram Katha will be stopped, the rivers will dry up, the mountains will turn into ashes,
an entire world will vanish from its existence. I acharyowie też w związku z tym mówią, że dopóki jest Rama Katha, do tego czasu my będziemy mieli taki stan normalny, czyli będziemy mieli góry i rzeki. A jeżeli ta Rama Katha przestanie być obecna w tym świecie, to wtedy wyschną rzeki, a góry staną się popioły i zniknie cały świat. And Brahmaji spoke that one more thing, Valmiki, like one keep amla. Amla is a small round fruit, like a small ball. So he said, like you put it on the palm of your hand, and one can see it clearly in a 3D. Yeah, in the same way you will be able to witness Lord's Ram activities. I powiedział, kontynuował dalej Brahmaji, że tak jak amla w twoim ręku, czyli taka kula, możesz zobaczyć wszystko, co się dzieje z Panem Ramachandrą. What Lord Ram was speaking, what his associates were speaking in the Leela, his friends, his relatives, his enemies. Czyli co mówi Pan Ramachandra, co mówią jego towarzysze, jego też rodzina i wrogowie. So you will be able to see it and hear it clearly. Będziesz mógł zobaczyć to i też usłyszeć to. Bardzo jasno możesz to zobaczyć. So in next class, because we are over time, so in next class we will continue that how Valmiki ji now will start meditate on Ram, and he will start writing Ramayana. I kolejnego razu, gdyż teraz jest już troszeczkę późno, będziemy kontynuować, jak Valmiki ji zaczął medytować o Ramayanie. Anyone has any questions or comments? Ktoś z wielbicieli ma jakieś pytania albo komentarze? Yes, Kathamrita Mataji. I think you are on mute, Mataji. Hare Krishna, please accept my humble obeisances and endless gratitude for another ocean of inspiration. If I might ask one question, there was this story of the two bears and then the hunter, etc., which comes to the conclusion of disturbance or being disturbed, and sometimes it is Lord's will. So how can one know if state in which we are disturbed is grace, or if it's just us in false ego mode? You can translate, Mataji. Więc na wstępie chciałam bardzo, bardzo podziękować za ocean inspiracji i złożyć pokorne pokłony Prabhu, w podziękowaniu za wykład i jego towarzystwo. I w związku z tą historią o tych ptakach i niepokoju, którą ona wywołała, chciałam pokornie zapytać, skąd my mamy wiedzieć, czy niepokój jest błogosławieństwem wynikającym z woli Pana, jeżeli odczuwamy jakiś niepokój, zaniepokojenie w życiu, czy jest to po prostu jakaś forma naszego fałszywego ego, czy niewłaściwego działania? So the first thing is you will have a guilt after doing such action. Pierwsze co, to poczujemy swoją winę po takim działaniu. And second is you will be analyzing such situation by Shastra's perspective. A kolejna rzecz to też zaczniemy analizować tę sytuację z punktu widzenia siastr. Like Valmiki Muni started analyzing it. Tak jak to zrobił Valmiki Muni. And lastly, the most important thing is
Krishna will send you his approval, meaning you will get a sadhu sangha, some sadhu, or you will, Krishna can send a sadhu in your life, or he can send sadhu. Prabhupada is also the sadhu, so his books. So you will get a confirmation from the scriptures or from the sadhus that it's a plan of the God. I potem też trzecia rzecz, która może potwierdzić, że to jest planem Pana, tak, to jest Kryszna pokaże nam wykaże nam aprobatę poprzez sadhusangę, poprzez wysłanie do nas świętego, albo poprzez też Śrila Prabhupada i jego książki. Like Giriraj Maharaj, he said to Prabhupada, it was so many problems going on in Juhu. Prostitutes were coming, police was attacking. It was nightmare, to be honest. Tak jak była sytuacja z Girirajem Maharajem, który zwracał się też do Śrila Prabhupadem, w Juchu wtedy było dużo problemów. Były problemy z prostytutkami, z policją, która przychodziła do świątyni. Naprawdę to był koszmar. And Giriraj Maharaj's mind was very disturbed. I umysł Giriraja Maharaja był bardzo zaniepokojony. And he asked Prabhupada, Prabhupada, do we really have to do all these things? On zapytał się Prabhupada, tak naprawdę musimy robić te wszystkie rzeczy. Prabhupada said, you want Krishna? A Śrila Prabhupada spytał, czy chcesz Krysznę? He said, yes. He said, so just keep on doing, just this will make you attain Krishna. I on odpowiedział twierdząco, że tak. I Śrila Prabhupada odpowiedział, że musi po prostu kontynuować robić to, co robił, i to pomoże mu osiągnąć Krysznę. So this is a pattern. This what we study by your question, Mataji, you can see this is a pattern. Every time a devotee is in problem, the Krishna will, if Krishna is giving problem by his mercy, he will send sadhu to clarify this. I to jest, możemy w tym zobaczyć neki wzór, tak zwany pattern, czyli jeżeli my mamy jakiś problem do rozwiązania, który jest jakby nam pisany, to wtedy Krishna wysyła sadhu, który pomoże to zrozumieć i wyklaryfikować. But we should understand that Prabhupada is Prabhupada and we shouldn't imitate Prabhupada. I powinniśmy zrozumieć, że Śrila Prabhupada jest Śrilą Prabhupadem i nie powinniśmy w żaden sposób go imitować. So therefore, any sadhu who is approaching us, he or she should quote Prabhupada books to support their reasoning. It cannot be like this, that, oh, I'm a senior person, so yes, this is it. No. Our Prabhupada say everything is in my books. So it should be based on the books. Stąd każdy, kto pojawia się w naszym życiu jako sadhu, on czy ona powinien cytować książki Śrila Prabhupada i wykorzystywać je, gdyż a nie swoje rozumowanie, gdyż Śrila Prabhupada też sam mówił, że jest wszystko w jego książkach. And what if there is no sadhu available? A co jeżeli nie ma żadnego sadhu, żadnej świętej osoby? Let's say you are living in the middle of a jungle in Africa. Powiedzmy, że mieszkamy w dżungli w Afryce. Yeah, so in that case, you can always verify it by Shastra. So if you are reading and getting even some realizations, whether they are your realization or is speculation, how you know? By checking with Prabhupada books and Acharya's books. So you know that it's valid. It's not your mind speculating something. I też możemy to dokonać, jeżeli jesteśmy w takiej sytuacji, że nie mamy sadhu, to możemy to zrobić poprzez studiowanie siastr, poprzez zgłębianie tematów w książkach i żeby zweryfikować, czy tak naprawdę nasz umysł spekuluje, czy to jest
czy to jest właściwa realizacja, właściwe zrozumienie siast, to pojmowanie pomoże nam potwierdzić takie dodatkowe sprawdzenie w innych świętych pismach, w książkach innych acharyów. That's okay, Mataji? Yes, thank you so very much. May I ask just one quick question? Yes, Mataji? Could you recommend, first of all, speaking of the Ramayana, could you recommend either English or ideally English version of Ramayana that is worth recommending? And is the so-called benefit of reading it the same as reading in Sanskrit? Because there are so many versions and they might be a bit bogus or something, so... Mogę Cię pytać, czy Prabhu mógłby dać jakąś rekomendację książki w języku angielskim? Chodzi o przekład Ramayany, gdyż jest bardzo dużo różnego rodzaju tłumaczeń i chciałaby uzyskać takie tłumaczenie, taką rekomendację, która na pewno będzie korzystna dla naszego zrozumienia. So there is a who can better explain Ramayana than Ramanujacharya. Ramanuja, which means Anuj of Rama, who is Lakshman. So Ramanujacharya explained the Ramayana to his nephew, yeah, and he wrote a commentary on Ramayana that is available in English. It's one of the it's among the top commentaries out in Ramayana. I któż może lepiej opowiedzieć Ramayanę od Ramanujacharyi? On też opowiedział, jakby dał komentarz na Ramayanę i też opowiedział o Ramayanie swojemu siostrzeńcowi. Stąd jest on też dostępny, ten komentarz Ramanujacharyi w języku angielskim. Stąd warto do niego sięgnąć. Yeah, so he wrote a commentary which is available in English. You can read. I'm studying from that. I have on my table the same in paper version, and it's on many volumes. It's not one volume. So that's authentic. Not only like ISKCON believe, but our all sampradaya agree on that. I to jest ten komentarz Ramanujacharyi, z niego też korzysta Prabhu. On składa się z kilku wolumenów, to nie jest jakby taka jedna książka albo jeden artykuł, czyli to jest jakby więcej informacji w niej zawartych. I też ten komentarz Ramanujacharyi jest również uznawany w innych sampradayach, nie tylko w ISKCON. Yeah. So the name of this is called Ramayana Bhushan of Sri Govindaraj of the Ramanuja Sampradaya. Could you please repeat, Prabhu? Because I'm also writing down. It's called Ramayana Bhushan of Sri Govindaraj. So Govindaraj is the name, and it's come from Ramanuja Sampradaya. Czyli tak właśnie nazywa się to dzieło Ramayana Bhushan Sri Govindaraja. Yeah, Govindaraj. So it's authentic. It's a first-hand information. It's Lakshmanji writing. Is Lakshmanji who was present there? He is explaining everything. So it's a bona fide. To jest bona fide komentarz, gdyż i taki uwierzytelniony poprzez obecnego tam samego Lakshmana, który... And also there are many Ramayanas. I mean, there are commentaries on Ramayana, but all the commentaries are based on Valmiki Ramayana. Jest oczywiście dużo komentarzy Ramayany, ale wszystkie one są oparte na Ramayanie, którą napisał Valmiki Muni. So we are studying Valmiki Ramayana in this series of lecture because it established philosophical points very clearly.
gdzie my możemy nauczyć się też tej filozofii i Walmiki Ramayany, też na tych wykładach, które dają taką bazę filozoficzną. But there is also Kamban Ramayana in South, so this is also very nice to read and study. I też jest jeszcze jeden utwór z południa. What is the name? Kamban. Kamban. Kamban is the author. So it's called Kamban Ramayana. It's very famous in South. Jest też Kamban Ramayana, które jest bardzo takim słynnym utworem, szczególnie na południu. Also Hanumanji wrote a concise commentary on Ramayana. It's also available under the work of Madhvacharya. So you can also study that. I także Hanumanaji napisał zwięzły komentarz na Ramayany, który jest dostępny w tym komentarzu Ramanuji Acharyi. And if you want to, avoid reading all this, just come to the classes, because we're gonna cover we will cover the Valmiki Ramayana, but also after a while, if Krishna permits, we will touch on Kamban Ramayana and another. But first is like understand Valmiki Ramayana. I oczywiście tutaj, żeby dobrze to zrozumieć, to zapraszamy na te wykłady, gdzie będziemy studiować Valmiki Ramayana, a jeżeli czas i Krishna pozwoli, to będziemy też inne utwory zgłębiać. So one thing, like for example, we say like there is this Lakshman Rekha, the Lakshman put the line that Sita shouldn't cross. This is nowhere in Valmiki Ramayana. I także prawdopodobnie słyszeliście o tej linii, którą nakreślił Lakshman, której nie mogła przekroczyć Sita. Tego nie znajdziemy w Valmiki Ramayana. Or for example, Ravan was cursed that the moment he will force a woman, he grab a woman forcefully, his head will explode. So now the question is, how he able to kidnap Mother Sita and he was still alive? So Valmiki is answering this. I też Valmiki na przykład odpowiada, że odpowiada na to pytanie, bo była taka klątwa rzucona na Rawanę, że jeżeli on skradnie kobietę, czy jakąś przemoc wystosuje do kobiety, to wtedy wybuchnie jego głowa. Ale jednak udało mu się ukraść Sitę. So, or for example, people quote, "Oh, Jatayu, such a great devotee, yeah, he sacrificed his life for the Lord." But actually, Lord Ram was happy, but was pleased by Hanuman's service, not by Jatayu service so much. So these are the things. Why this is important? Because Ramayana is meant to live. When you start living these things, you will start to realize devotional service is not a piece of cake that you just try to do on the name of devotional service. It's a very big art and we have to learn this art. I tak samo możemy usłyszeć, że Jatayu, jego postrzegają jako wielkiego wielbiciela Pana, który poświęcił wszystko dla Pana. Ale tak naprawdę Pan był szczęśliwy, ale był bardziej zadowolony ze służby Hanumanaji, gdyż służba, oddanie to nie jest takie proste. My nie możemy wszystko nazwać służbą oddanie. Służba oddanie jest niczym sztuka, której musimy się uczyć i do tego nam służy Ramayana, której zasadami musimy żyć. There are these things. That's why we call it like secret. These are some sort of secrets in Ramayana which we can explore. And Prabhupada wanted to translate actually Ramayana. It was his in his letters you can find that. I
w ten sposób my nazywamy takie rzeczy tajnikami, niczym tajniki Ramayany. I też Śrila Prabhupada, on chciał przetłumaczyć Ramayanę i też my to możemy znaleźć w jego listach. On nam napisał. So that's okay, Mataji? Yes, sure. Just to make sure I got it right. So this Sri Govindaraj's commentary on Ramayana is like a, let's say, Ramayana in a nutshell. So there is the story told as well as commentary, or it's just the commentary? It's full commentary. Full commentary. Full commentary. It's a big thing to read and study. It's not a small book. I było pytanie uzupełniające dotyczące komentarza Sri Govindy Raja, czy to jest jakby taki kompleksowy utwór, gdzie znajdziemy zarówno historię, jak i komentarze na nie. Prabhu odpowiedział, że to jest tak naprawdę duży, potężny komentarz, który musimy studiować. In a nutshell, is like by Madhvacharya made in a nutshell. It's Hanumanji narrated. So Madhvacharya is Hanumanji. So he write. I studied that also. So that's a compact version. Bardziej kompaktowa wersja jest w utworach Ramanuji Acharya, czyli to jest ta opowieść Hanumanaji. To jest tak naprawdę ta esencja, co opowiada Hanumanaji. I mean, the point of studying Ramayana is, it can be how you can apply it, and without acharyas, like without Govindaraj commentary, it will be, or Madhvacharya's commentary, we will not able to apply it. Like I talk with so many, I spoke with devotees and they say they study Ramayana, and then I ask questions and then they just don't know anything. And why? Because we are interpreting by ourselves. We don't have to interpret this. It is Rama's life narrated by acharyas, and there is nothing to speculate. There is a reason behind everything. You know it, but you don't have to guess it. Just understand why. And acharyas are explaining the why. So no need for speculation, I tak naprawdę musimy nie tylko studiować, ale też żyć tymi zasadami, które daje nam Ramayana. I to jest te zasady, właściwe zrozumienie Ramayany możemy zrozumieć poprzez pryzmat właśnie acharyów, poprzez ich komentarze, które oni napisali. Bo jeżeli my będziemy sami rozumować nad tym, no to możemy dojść do błędnych konkluzji. A tak naprawdę acharyowie, oni już dali nam wszystko, musimy to tylko przyjąć i zrozumieć. I Prabhu podzielił się też doświadczeniem, że rozmawiał z różnymi wielbicielami, osobami, które czytają Ramayanę, ale tak naprawdę nie znają prawdziwej interpretacji, bo prawdopodobnie nie sięgają do książek acharyów. Like I spoke with one person, he's from India, and he attended a program on Lord Ram, and he came at the very end, this person of the program. Tak jak była jedna historia na programie poświęconym panu Ramachandrze, przyszła jedna osoba, jeden pan i on pochodzi z Indii i on tak naprawdę przyszedł pod koniec programu. And I said, Prabhu, you missed the lecture. I powiedziałam, Prabhu, chyba nie było cię na wykładzie. He said, because I know Ramayana from the childhood. On powiedział, nie, no ja przecież znam wszystko o Ramayanie z dzieciństwa. We came here for kirtan just. Przyszliśmy tutaj, żeby uczestniczyć tylko w kirtanie, na kirtan. But look, Hanumanji, if you study Hanumanji is dying to hear Ramayana every time. So if you have studied Ramayana properly, it means you are hankering to hear the nectar of Ramayana again and again, because every time is fresh and new things are there. So you see, people like this, they don't study under acharyas. That's why they have their own interpretation of Ramayana. Yeah, so we shouldn't become like that. And Bhagavatam said, I'm not saying Bhagavatam says such people are asses.
because they carry the burden of Shastras on head, but they don't know anything, how to apply them. I tak naprawdę my musimy być niczym Hanuman, który był głodny tego nektaru, który daje nam słuchanie i studiowanie Ramayany, który jest cały czas świeża i nowa. Yeah, okay. Thank you so very much once again. Okay. Hare Krishna. Okay, anyone has any more question, comments? Okay, so then we can finish. Thank you, everyone. So, Vanchakalpa, Tarubhyascha, Kripasindhu Bhayavacha, Paditana Bhavanabhyo, Vaishnavabhyo, Namo Srila Prabhupada ki jai. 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 Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna, dziękuję bardzo. Thank you for translation. Dziękuję bardzo. Thank you for association. Hare Krishna. Dziękuję za Hare Krishna. Hare Krishna.